Temaşvanê hêja dema xweş bê, bînerê xweştevî, bînerê xweşewîst. Hûn xêr û selamet hatin xelekeke nû ya tenduristî li ser kanala Rojava TV. Weke hûn dizanin her roja pêncşembê dem sê piştî nîvro xelekeke me nû heye tenduristî. Em bi mijareke tenduristî guftûgo dikin bi bijîşkî pîspor re ji bajarê Qamişlo. Xeleka me zindî ye hûn karin tevlî me jî bibin ser mobaylê û ser WhatsAppê jî kî 0992 197 323 0992 197 323 Her wiha jî kesê ji dervê welat me dişopîn karin koda Sûrî lê zêde bikin 00963 992 197 323 û ser Facebookê û ser nêtê jî ke heye Rojava TV dot net û ser YouTubeê jî karin me bişopîn Rojava TV Rojava TV ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV zindî jî û tomarkirî. Îro mijara mijareke ser derbê gol kaboka dikevin yan jî birînê kaboka yan çoka. Ev nake mijareke gelekî giring e ji aliyê pisporê ê hestê ve. Hûn dizanin di rêxistina cîhanî ya tenduristî dibêje her sal raporaneke 2020 de ku her sal 80 milyon kes derb li kabokê dikevin. Taybetî ê kar dikin ê di tevgerê de ê sporê ê werzîşê di nava de yan şikestin çê dibe yan xelandin çê dibe yan ew kekerîkê kavgirê dişirihin yan jî ew girêdan tê de diqetin. Mijareke gelekî giring e û gelekî ferha. Mêvanê me Doktor Doktor Şêran Mihemed Xêr Huseynî pîsporê neştergeriya Hestowa karê xwe li bajarê Qamşo dike ji sala 2021 ve. Borda Sûrî pêre ye û zaveyê nû ye. Tu xêr selamet hezî doktor. Serçavê me. Heyve hengê xilas ne xilas tê. Îro me te ji emeliyat tenê qisûr efo ke me te pişkê direng te hatiye. Serçavam kekî kêfxweş bin walla vê bernamcê we a tenduristî bi taybet yanî û saeta te xweş bi tu karmendê qenata Rojava. Xêr selamet hezî. Tora me tê girîngî ke kabok ye kabok dirajî laş hemû kî wekî tê xuya kirin û ya belkî movka girî asê ye asê di laş de ewlakî. Em dixwazin pêşikê ser anatomiya wê nakî ji çerm heta digihê hestowa. چی كابوكي ده؟ انا بشكل عام كابوك مفصلها كابوك بخوا يعني يعتبر ج ج ثاني مفصل د د هست دلاج د ايجو تحملي وزنيتك يعني تقريبا الصدي شيست راجو وزني اي لاش طبعا مكون انه مكوناتي في مفصلي هاني جده هستيتين هستيه فخدن وهستيه زنبوبن طبعا افحردو هستي تين غطاندن بسطح كي امجد بيجن سطح غضروفي دهيلجو هستي نقبها حردو يعني حركات نقبها حردو هستيا لزج به طري به نرم به تحركن سر هف طبعا اربطات هندري كابوكيد هي بشكل اساسي يعني انا سر صورة خياي رباطي ا سي ال او رباط صليبي الامامي امجد بيجن نفسها في رباطي البشت هي امجد بيجن رباط المتصالب الخلفي افا بي سي ال. طبعا هو كشريطه جريدان اف شريطه اف شريطه جريدان نقبها حردو هستياج بو خلع تشينا بد نقبها حردو هستيده طبعا اف شريطه سي بي اي هوردورا هستي او غضروف امجد بيجن او دنو اي غضروف هنن. كركريك او غضروفي اول امجد بيجن غضروفي زجاجي افي سبيت صورتي ده وايدن اي مينيسكس الفرسر السهم هي او غضروفي هلاليه طبعا وظيفه حردو هي انا بشتغل سروانا وك ما جوجي دو رباط هنن رباطي صليبي الامامي والخلفي ورباطي جانبي جهن رباط جانبي انسي هي ورباط جانبي وحشي جبو خلع انسي وحشي تشينبن طبعا هستيه شظيه افا ايدن او ناكف هندري مفصل ده. وهوردورا او الدرفي مفصل ايش مفصل نكتي هوردورا مفصل دشكيجي او دشكي تعداوي المفصل تنا ابدا. هوردورا مفصل طبعا محفظاك تي امجد بيجن محفظه المفصليه تبن في محفظه غشاء كي امجد بيجن غشاء الزليل اف غشاء الزليل افا اي مفصل بخوا افراز دك. كيسك زيتاوي. ايوه زيتي افراز دك. هندري مفصل بو حركه نرم بهندري مفصل ده. وكده هستي كي باتيلا امجد بيجن او صابونه افجي حركاويني سر مسار الفخذي الضاغسي تاني انا زر صورة خياي مفصل كد نقبها صابونه وفخذ هي او جي مفصل كد هندري كابو كده يعني مفصل نبس هستي وزنبوبه مفصلها سيا ا ضاغساي ا صابونه طبعا او كذي كابو كده او جي هندري مفصل ده بخوا. طبعا الرباط الصليبي الامامي اي حري مهم بالنسبه جمره او حر ازياء او يعني حر ضربه اي خرت ليت كفن او ناهي لجو كابوك بخلعب اليه بيشيده. دكتور جريدان بس تقول يعني يقولوا جريدان ولونا. جريدان الهرد هالصوب هذا تماما. اول بيشي امجد بيجن ا سي ال او الرباط الصليبي الامامي او ناهي لجو زنبوب هر بيشي يعني خلع امامي تشناب. رباطي خلفي اي بشوينا اي بي سي ال ناهي لجو اف زنبوب خلع بخلف يعني فناجر بشت تمام. او رباطي جانبي افي انسي وحشي ناهي لجو خلع بب اليه هندردو اليه الدرفه. طبعا غضروف افكر كريك ايجو بيجنسر ايجو سر سطوحي مفصلينه او دهي لجو حركات نقبها حردو هستي نرم ببه يعني نحركاك خشن بنحركاك دون اخن. ايوه. Di neqeba wan de jî ğidrûfek heye em jê dibêjin ğidrûfil hîlalî. Ew kirînka hîlalî ev ê wek wek hîlal tê nîzamî qewsekî tê. Ew dihêle ku hereket neqeba her du mifsal. Ew kewçûkî başqe û halê xwe hurr e azad e. Ew xeyrî ğidrûfê zucacî em jê dibêjin ğidrûf hîlalî. Na ew li halê xwe ye. Geca duwala filan kes çû sporê ew ew kakerîkaya ew Ew temezzuq ğidrûfî pêk çêbû. Ew temezzuqa ğidrûfî ev hîlalî em jê dibêjin ev mittisil bi mihfeza doktor. Mihfeza ê hewerdora mifsal ema bi hestiya ne mittisil ebeden. Hed eziyatê riyadî ê ku em dibêjin ser em ê ana ser biştexilin bi ğidrûfê hîlalî çêdibin. Ev ev her du qewsê li aliyê unsî û wehşî çêdibin. Taban gelek enwaê temezzuqatî wî henin. Wezîfa vî vî ğidrûfê hîlalî çi ye? Ew jî sedme wexta derbe yanî kabok derbe lê dikeve xurt ev ğidrûf dimijîn yanî nahêle ku ev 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 derba hanê here ser hestiya. Yanî baz dê xwe çend kê yan tiştekî Temamen ev ğidrûf ew imtisas dike ev sedme yanî dimijîne nahêle ku ev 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 quweta hanê here ser hestiya ji bo neşke hestî. Û wezîfa wî nî di dua jî dihêle ku hereke nerm bibe îdafeten îca zucacê jî nerm dike û ew jî ğidrûfê hîlalî ew jî nerm dike herekat neqeba her du hestiya. Ev bi şekil am teşrîha wayî. Ew dîmen wê dî jî hene boyî hay derkevin. Tu ev nakê wî te got heme cem ên taybetî te got hesto ê ê kemaxê ya fexis barî dibêjin de û ê dike ê hestoyê birçî ê ê zembû. Ê ê sereke ne û ew te got ew sabûn jî ew pijikê ew jî kaboka kî jî ew kaba hejikê pê ve. Di nêrwê de te got ew kekerîk hene. Kekerîk yanî serê her hestoa hemû kekerîk e. Ka ew jî dîmenek hene derkeve ew jî dîmenek hene ji me re derkeve. Yani eglebet tenha îro xeleka min ser kekerîk eştalin ser girêdanê wê. Temamen ser va her du. Ser kerkerîk eziyatê ğidrûfî û ser eziyatê rîbatê ê girêdanê her du. Tu nake eva eva şîn ev şa kekerîk. Eva şîn ev ğidrûfê zucacî ye. Ev tade lê tê cem bi emir mezin. Em ser wê na naştexilin em ê ser ê lona zehrî biştane ê pemba ew var xwar jî gel. Ew li binî ye ew ê sor e. Temam ew ğidrûfê hîlalî ye. Ev ğidrûfê hîlalî dihêli ku her du hestî bi hev tê girêdan. Nahêle ku meselen quwet ku bê ser mifsel nahêle ku here ser hestî, ew mijîne, ew imtisas dike û ev rîbatê xelfî û emamî. Em ê ser va em ê ser vana biştexilin bi şekil am ê ğidrûfê hîlalî û ser girêdanê wan, rîbatê salîbî a emamî û a xelfî. Em tu nake ev xwîna xweş ku dixwin ew gotî xwîna xweş terwiya terwiya vî ğidrûfî yanî xwîn ji ku jêr tê. Şiryanik di şiryan henin dikevin hundirê kabokê di dirihin em jê dibêjin şiryan rikbî elwî û suflî. Vana şiryanê fexîdî tên, ew şiryanê sudadî tên. Terwiya ê qismê sor ewa ewa êl herî derve, em jê dibêjin qism el muhîtî. Eva hanê navê na el mentiqa el hemra. Ev xwîna wê na ji van re hatê. Yanî rih fewren firekî didêyê, xwîn dide wê mentiqê. Ema mentiqa pemba ê zehrî û ê spî terwiya wana bi teşrîb. Ji avê de xwîna bin. Temamen. Nefsa ji nefsa mentiqa sor bi teşrîb tê wê mentiqa zehrî û spî. Bê ku ra hebin. Ev her du bê ra. Fe wexta te'del ğidrûfê mentiqa zehrî a pemba ew a spî wexta temezzuq li wir çêdibe ew ğidrûf nayê dirûtin. Temezzuqatê ê go çêdibin di aliyê sor de ğidrûfê hîlalî ê aliyê sor ê herî li derve temezzuqat li wir çêdibin em li wana em karin bidirûn. Yani deverê go rexwe tê de go hate şirandin tê dirûtin. Go hat şirandin ew mentiqa tê dirûtin. Ê go îltîham dibe. Ê go rexwe tê de bin tu dirû jî vala. Ew jî tu bidirû valayî netîceyê wê tune ebeden. Fe ew mentiqa ku em temezzuq ketiye divê em em wî ğidrûfî biqusînin kamil. Em jê dikin çi dixin şûna wî de? Em çikî naxin şûna wî de. Tu vala dimîne. Dîmenê dî hebêje ê dîmenê ê ser girêdana ser girêdanê ê ser ê ribat. Ribata. Em nakê kakerîkin. Ê girêdan ew tu çend girêdan hene qeba her dastoa de. Ew girêdan weke bi erebî dijin ewtarin ev girêdan bi erebî jê dibêjin ribat. Ev ê ev rîbatê êgol anterior cruciate ligament ev rîbatê salîbî emamî. Ev quweta wî na 1800 newton. Çiqas çend kîlo kîlo bêje. Na kîlo tune newton e. Quwet الوتر بنيوتن tê hesab. Kaya te wek tırmekê bajûn. Eywa. فوقتها تعدل نا قطي ابدا. او تقطي اف رباط في حال ضربها تسر كابوك قوتها وينا زيدري 1800 نيوتن به او رباط تمزق تكفي تقطع رباطي خلفي اي بي سي ال اي پش في رباطي قويت قوته وینا 1200 نيوتن يعني اي پێشی کێمترە. بلکې لاش د شبا قوینتر نین لاش انا اي قوینتر اي انسي رباطي انسي او اي الي هندرد بوي الي او جي اي امامي خرتر هنا او تقريبا 2100 نيوتن اي وحشي تقريبا 800 نيوتن فاقوى رباط كابو كده رباطي جانبي انسي اي الي الدرفه الور بلکې لاش همو دجي كنه بس تماما او اقوى رباطي صليبي امامي اف ام جد بيجن اف جريدانا بيشي او تمزقات كفيني او تشري يعني تعدليتي جم ازياتي رياضي خاصه وقتها دفتله كابوك وقتها كابوك دفتله بينو كابوك تافيجن خطه لعبه بوك تي جمع يادي دكتور مطبي ليست فجاه بديت كابوك عم فتلي افت لعندنا كابوك تعدل ويري هيك او رباط ام جد بيجن رباط صليبي امامي او تمزقت كفي تو نابج انت او تبي محسا ما محسا خستوا كر محسا كري كر محسا كردانا كر. Ev nake ev çi tevgerê çê dike di yani wek gotî karê wê nake wezîfayê nake laş de. هنا بشكل عام مفصلها كابوكي بخو اتشوكي هو مفصل وك ما قلت يعني تحملي قوتي دك وتحملي وزن دك صدي شيست وزن انسان تشتي ددوا مجال حركي جير هي عطف دقي حياة صدو چل وبسط دقي حياة بسط تام ناقص 10 يعني نبس بسط فتك زيدري بسط جيبيتك ناقص 10 اه فاف مجال حركي اري كاريب انسان ردك وقتا بمشي وقتا دركف درنجه وقتا داكف درنجه وقتا روني شارميرجي قرافيسك وقتا طبي بليزه وقتا اي سبورت بك فمجال حركي جنب مفصلة كابوكي اكبر مجال حركة مفاصل ناف مفاصلة قشادي يعني عطف صدو تشل بسط ناقص ده يعني تقارب كارب بيجي مجال عط كامل صدو بينجي. صدو بينجي درجه. صدو بينجي درجه. وفلانيش خاص. فتلاندن هيد مفصلة كابوكي طبعا اخر مراجع اثبات كرنا في تشتي 5 درجات دوران خارجي 5 درجه دوران خارجي هي و5 درجه دوران داخلي جي هي. طبعا اف فتلاندنا كابوكي وظيفة محددة جم ايجو خاصة اي طائرة دليزة او اي تنس دليزة جوار لازم اف حركات دائرية كابوكي بس اي طبينا لازم قلقي. بس هناك قلت يعني مجال حركة تفكرك بلكي نباش بيجيكو. طبعا زيدري 5 درجة تعدل مفصل دك تعدل قطعندن. ايوه قطن اوجر. تو همه استر بيج سدمي اشا كابوك كابوك تيشي سبدم هانو كابوك دربيت خو تيشي ولو. دكتور انا بشكل عام مختار بشتغل نسر ايشا كابوكي ايشا كابوكي متفصلين نقبا اي بعمر مزن وجم اي خورتا امي دفي مجال انا خشوع درباهنا امي جم اي خورتا بشتغل بشكل عام. السبب يعني ايه حري ايه حري شائع منطقة مدى امجد بيجن تنازر فخذي ضاغسي يعني غضروف نقبه منطقة ايه انا مداني سر مفصل نقبه صابونه نقبه صابونه صورتي بريفينا. صورتي بريفينا. نقبه صابونه ونقبه هستيه فخذ او غضروف كركريك كيمه حجمي هنا كيم دبا اف صورتي هاني نقبه صابونه افا بيشي وافا فخذ كركريك هي افي سبي اف حجمي مينا يعني تنكه تنكدب خاصة جم نخوشي ايجو فيتامين دال جموان كيمبه او نخوشي ايجو قلك دركتنا درنجو داكتنا وي جموان هي اف غضروف تنكدبه فايش جموان شيركي امجد بيجن ايشا امامي الم ركبي امامي اف اشياء شيف براستي منطقة مدين علاجها وينا انه نخوش دفي يعني حياتها ويني جهاني دفي بقهر يعني مثلا دركتنا درنجو داكتنا دفي كيمبك فيتامين دال دفي بستي نقلكي تقريبا ومعالجة فيزيائية جير لازم الدورة 6 اسبوع بدقر طبيعي افيش. جارا وندوجين يعني سبور درجات شترينا وجارا وندوجين درجة باش. نعم انا سبور بشكل عام افضل سبور كابوكير حري باش كابوكير سباحته. افقلكي باش لانه وزن سرتني امجد بيجن يعني حلقة مفتوح اوبن تشاين يعني نخش وزن خداناين العرضي كابوك يعني دناف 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 افي فوزن سرتنا فاحسن احسن احسن سبورت كابوكير طبعا سباحته. ايش هذا دواء ايجو متخازن بيشتغل نسر اي كابوكي تمزقاتي غضروفي إيه انا مقال كر اي غضروفي صورتي بشتيوي لك هي ديمن ايه سدمي اس اف ناكتو انا سدمي ايشا كابوكي نو تمام. انا اف منسكستير او صورتي ايه بني اف وا خوياي خطك سبي هي دناف خطي صورده اي صور اي غضروفه اي انا ما قلت كركريكه غضروفه هلاليه او شراندن كت غضروفته افشع عقلكي جمنا خوشي يعني خورتي رياضي ايجو طبي دليزن تنس دليزن طائره سله فانا قشت عدل غضروفه وانتي اف غضروفه هلاليه متبيجن ايد دوا اي بشتي تمزقات غضروفي تمزقات رباطيتين فادانين الليجامنت انجري او رباطي او انا ما قلت او جريداني وان يا اما اي رباطي هندري كابوكي رباطي صليبي امامي وخلفي يا اما اي الدرفه اي انسي وحشي. طبعا اف متلازمات امجد بيجن اليوتيبيال باند سيندروم اف جم خاصة جم ايجو يعني شغلي وان دهلجو قرافيس كرونين وك ال صناعة شغلهم خاصة اف رهي بشت تيش داندن واخوياي افيسور متلازمات شرقي امجد بيجن متلازمة السبيل الحرقفي الزنبوبي اف تيش داندن دفي راحتيها بجيرو معالجة فيزيائي جير لازمه. طبعا الفر افيجور السبب وينا التهاب مفاصل رسياني نوع كيج انواع التهابات مفاصل تعدل غضروف دك وتعدل هستيجي دك نخشك هندرو يعني هستو زوابوي تعدل هستو بخودك او جمعي عمري ما ظنش براسي افر اي بوست تراوماتيك ارثرايتس نخشي ايجو ضربه بري خوار نسر كابوكي خوا بيكون خوين كتي هندري مفصل بخوا اف خوين وكم زانن دكتور قطيراتي هيموسيدرين تدنا هيموسيدرين ايه هالسنة ايه حديد يعني رملي ايوه وك رملي تعدل غضروف دك او قلكي او غضروف جيشي زوادك او غضروف هلالي امجد بيجن فافجي بوست تراوماتيك ارثرايتس وافي اول اف تنكس الركبة امجد بيجن او زوابونا كابوكي اف حلقاك الحال براسي يعني موضوع كي مظنة خاصة جمع بعمر مظن شيدبه. Ev بشكل عام ev esbabê şaen ê êşa kabokê çêdike. Tu ji dîmenê piştî vê nake, tê herekî ji vanakê cihê êşê tê de ben. Wextê kabokê tefahs kê. Her yek cihê wê. Ana mesela li vir ev kabokê belkî suret ne gelekî wadih e. Eva ev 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 daîra pêşî ev sabûnê tamam ev wexta tenazur daxî fexdî çêdibe êş pêşî li vir çêdibe. Ana ew mentiqê ê herî muhim binisbê ji me re cem xorta aliyê unsî û wehşî ye. Temam. Ew aliyê wehşî bîkûn fî hal êş nexweş li her hêla aliyê derve hêla aliyê hindir. Ê aliyê li derve wexta nexweş dibê li wir dêşe ew cê di mentiqe ne. Ya ema sebîl hurqu fî zumbûbî cem ê ê got qerefîska rûdinên. Ya ema bîkûn temezzuquk ğudrûf hîlalî wehşî cem wî çêbûyî. Ew ê hîlalî ê aliyê li derve. Yani ji wa girga qetaya yani. Eywa bîkûn qetaya çiriyayê ew ğudrûf. Wexta êş li vir çêdibe ê aliyê hindir di hêla hindir Ev bîkûn temezzuq ğudrûf hîlalî unsî. Taban aliyê hindir çêdibe êş cem nexweşê êgo tenekkus bi warê êgo ğudrûfê wan jî ziwa bûye li wir jî êş çêdibe. Taban fehsa serîrî xuya dike me re û fuhusatê tabi'in jê re ê renîn mixnatîsê ew jî ji me re xuya dike ino êş li ku yî. Ana ev ev daîra li jor êgo danîne ser ê ew cê murtekeza weter murabbat ruus el fexîdî ye. Ew weterkî li jor ê herî mezin di laş de ye. Weter jor em jê dibêjin edelet murabbat ruus ê herî pêşî di fexid de. Irtîkaza wê na ser sabûnê dîsa iltîhab digire carna cem nexweşê êgo bi emr mezin dibin ew êgo qerefîska gilkî rûdinên ew jî êşa wan emamî li jor e cem jora sabûnê bi xwe ye. Li benî jî êş heye ew da osku dişleter cem zarokê bi emr biçûk çêdibe êgo berî sinnil bilûx cizekî ji kerkerîk hîn nehatî girêdan bi hestî ve iltîham çê nebûye fe iltîhab ew jî mentiqe digire ew êş diri di emrê 18 sal. Her cihekî şabokê her derek êşek taybetî dide. Me diwecihîne ji êş di mentiqa kere. Tu niha dibînî di vî demê de hinek ji doktorê hevalên me îko ultrasound kar tên ji bo wî kabokê. Ew çi tê de xuya dike? Ana îko bi şekil am ji me re ne lazim e illa bi halak tenê êgo insîbab di hundirê kabokê çêdibe yanî xwîn dikeve hundirê kabokê de. Bîkûn xaseten ya emme şikenandin çêbûyî ya emme temezuqa ğidrûfî ye. Taban an ev cîhazê îko ye. Îko prob sethî heye û prob emîq heye. An ev suretê re nîne doktor. Îko ev îko ji me re derdixîne. Ev sabûne li binî ye. Ev weter ê ê zer ê li jor. Ev weter murabbat rûs el fexîdî ye û ev wîsadê şehmî ye. Ev wîsadê şehmî ye gelkî muhim ji doktorê ê go îko çêdikin doktorê eşea yanî şixulê wa ye. Ev wîsade wexta di vî hecmî de be meanta insîbab tune. Yani av, yani av di hundirê kabokê tune. Xwîn cihê xwe de be ne zêde be. Wexta tê dexnandin tenik dibe. Fe ev pûrsa di bin wêna de em jê dibêjin suprapatella bursa. Ev ev ğişayê mifsel e. Di hundirê wêna de xwîn li vir ceme. Fe ev wîsada şehmî tenik dibe. Fe doktorê îko ser vê esasê wîsada şehmî dihedidîne miqdar el insîbab yani çi qeys kemiya xwîn di hundirê kabokê de. Te serke ji bo çiqa av yan xwîn tê de. Îko muhim ji me re feqet fî hal insîbab di hundirê mifsela kabokê de. Ew kakerîk wêna pê xuya nake. Na xuya nake kerkerîk bi îko. Ê got hedidîne kerkerîk û eziyatê tê de cîhazê renîn mixnatîsî, teswîr renîn mixnatîsî. Te behsa te got nexweşîn hene weke ya romatîzm wana ke ew tê nexweşîne ê hundirûne ê daxilîne menaîne. Ew çi çi testê wan çi tehlîlê wan. Ew merad menaî zatî ye. Te'del ğidarîfê bi şekil am ê desta dikin. APIP، المفاصل القريبة للسلاميات والمفاصل البعيدة. طبعا تعدل كابوكي تكد اليا مناعي ذاتي وك ما قلت. اليا مناعي ذاتي تحاليل ويني خاصة انت خيني تشيتكن ار اف هي وانتي سي سي بي. انتي سي سي بي طبعا اي حالي نوعي يجي التهاب مفاصل رسياني. او تحليل خيني تناسكرن او خيني تناسكرن انه افنا خوشي التهاب مفاصل رسياني تحليل نافينا انتي سي سي بي. طبعا هن قال لك هن تحليل ار اف تني تشيتكن ار اف بلند بد حالاتي مناعي ذاتي اي دنجي. مثلا نخوشي زئبي ار اف جمي بلند بد. نخوشي اي مثلا نقرس بيري او جي ار اف جمي بلند بد. فار اف ليس نوعي اي حري نوعي التهاب مفاصل رسياني تحليلي انتي سي سي بي. همين سيت سكان افيا معرفش طبقي محوري او شتي دخويا كرنا. طبقي محوري ام شيركن في حال شكن عندن هبه تهندري كابو كده كسوري مفصلي ام جير دبيجن اف اف سي تي تحددي نبي چند قطعه هندري مفصل ده هي اف طبقيه مثلا اف صوره فاش كان عندن اسفل فخذ ده هي قلت تبينه خوياي فطبقي تحددي چند قطعه هنن چند برشنه اف كان عندنا تاج بو اختار جراحتك في عمليه زانه هورد يعني تماما وقتها هورد چند برشنه بو زانه بالدكتور صفيحه خل كو دين جي ايجو هستيه بيترها بنتيده او دينه فاذا يعني بالنسبه لجمر كدكتور هستيا ايه عظميه بشكل عام طبقي محوري فقط جبو تحديد درجه الكسر يعني قال لك كان عندنا هنن درجات وان هنن فمتحددين بطبقي اف في يعني فقط. اف سودانك. ازياوي ناج ايه غضروفي او رباط خياناك طبعا. طب انت اصلا خلقت تقول هاي استركد ناس كرن ده وقد دياجنوستيك التشخيص ده بويا رنين رنين او تش. Cihazê renîn taban berî jî em iştexilîn ser ev tedawî tune ne ser hemil ne ser nexweşê êgo bi hemlên ne ser ebeden tedawî tune ne laş ne cihazê asabî gelek nexweş tên pirsin doktor ev teda cihazê renîn. Heta nexweşa ducanî jî keriş xwe tamam hemil jî keriş. Teda wan tune ebeden. Cihazê renîn tehedidîne eziyatê ğudrûfî êgo me ana kir. Û gelkî kûr jî derdixe deqîq derdixe. Bi gelkî bi diqqa taban meqatayê li vir mitwefirin heya 3 milîmetr 3 milîmetr. Û eziyatê xidrûfî jî derdixîne ê gome got kerkerîk û eziyatê rîbat girêdanê ê gome gotin ser, ser renîn tê xuyakirin. Ne tebeqî û ne îko ebeden alî me nake di van di van van eziyata dibixwe. Taban suretê renînê a kabokê ye, ev hestiyê ê fexd e, ê pêşî. Anatomiya kam derdixîne, anatomiya Taban hestû derdixîne. heta hestî jî derdixîne renînê. Kerkerîka derdixîne. Ta kerkerîk derdixîne, ava di hundirê kabokê ev ana ava spî li vir, ev ava hundirê kabokê. Heta avê jî derdixîne. Temamen. Heta ev mehfeza doktor bine eva reş, ev xeta reş ê li binî, ev jî mehfeza mifselî ye. Ew kîskê ku ew Ew kîskê bê ker ê ku çêdibil binî ew jî çêdibe rih derdixînin ewtar asab her tiştî derdixînin renîn mixnatîsî. Federece ula bi teşxîs cem me bi nisbê ji me re ê herî yanî alî me dike renîn e. Cihazê renîn. Ev nake yanî ne şert e nexweş hemû kar çêkir. Heke nate naskirin nekê Divê em fehs bikin nexweş û em tehedidîn bê kîjanê istiqsa muhim jê re. Ton hem ê ya di enhal Cemal Xan şûnû hatiye tiştekî baş rast dike xistin nifşên û ji dixtora ev artroskop ev go cihaz derbas dikinê çavê xwe dibînin hem tê naskirin çi nexweşî ye û hem derman dikin ew hinekî şîrove kir bajin. Em ê biştexin ser cihazê tenzîr bi şekil am artroskop doktor ev giş ev ê cirahatê ê herî ana mutewir in yanî daketine berî rastî li dervî mentiqa me ji zû de daketî bes yanî mentiqa me Ew jî ne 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 tişkî ne ev ev pênc şeş sal daketî cihazê tenzîr li mentiqa me. Cihazê tenzîr îtîbar dibe wek tenzîrê hedmî nexweşê ê ku tenzîr hedmî çêdikin ew elwî ew suflî ew jî edak istiqsaî se qulek qulek bin derbas îlacî du qul in em dikevin em dikevin hundirê kabokê bi xwe bi du qul. Qula ewil ev ê li vir e cihazê şêvîng e ev cihazê ku xidrûf paqij dike û rîbat paqij dike. Qulê di dua ê li jor e ev ê kemîrê ye ê edeseyê teban. Em bi du qula tenê dikevin hundirê kabokê. Taban gelek medaxilê ê tenzîrê henin. Ême bi şekil am wexta em tenzîr rikbê çê dikin du qul tenê em îstixdam dikin. Yek aliyê tihêla wehşî û yek tihêla a daxilî. Hêla ji derve tihêla dûr de. Temamen. Yani ev kemîre bil adê em dixin tihêla wir de. Ew ew aliyê ku ketî wir de. Taban Ev aliyê aliyê hundir de ne? Tamam. Ev yek aliyê hundir e, yek li aliyê derve ye. Taban em karin gelek medaxilê hene medaxilê hene. Ya mesela ana doktorê li vir mesela emelî çêkir sê sê medxel îstixdam kir. بيكون مدخلها سيا اي خسارات او تخسرين خوين هندري دماري پاخش كي تماما فاما بشكل عام ام فحرد واستخدام دكن اي جور كاميريه اي قلت كفي هندري كابوكي كامل كابوكي فحص دك كركريك رباط غضروفي هلالي حتى هستيبي خوياتك وايدن جهازي جو باقش دك غضروف تمزقات شراندن قش دفي جهازي دندي. هم ناسکردنا نەخۆشیە ژی و هم طبعا تشخيص ام جێ دبێژن ام دخوازن مثلا ناس بکن ئەv نەخۆش مثلا تمزق غضروفي پێرەی شخصان دی بجهاز تنظير و تشتێ ددوا علاجی ژی دکە بجهاز شێڤەرینگ ئێگۆ غضروف پاقژ دکە. تو نامجێ بەحسا نەخۆشیە کن تایبەتی نەخۆشیە گەلکی سەرەکە ئەvê سپۆرێ دکن وەرزشوان بێژە ئێ وەرزشێ دکن ئەvê گۆگەلێکی باز دن یان گۆکێ خوار لێت خچکێ دخن ئەو بارە کاکەری قەتەن بارە شراندنەوە ناکەین. ئەڤ چ نیشانەی ناکی هەنە و چ دەرمانکردنای ناکی هەن؟ ئانا الحالات اسعافي ايجو مثلا نخش مثلا طبي ليست حركات غلط شيكر فتلي كابوكا وينا يعني اول اول عرض ايجو بنخش ريتشيد بد بأزنا ما كارم طباخو بكملين يعني كمان كارم بليزن يعني خوتي هات خوين تكفين مرات تبين اختي او او الاستكفان تسكني تسكني راسي كان ما كاري ما كاري اف بيكون غضروف شريايه يا اما رباط شريا نخش تشيد باول شيء اول اول اولا قلت كفا عرضي ايش تكفى هندري كابوكي اف ايش سببها هنا او تمزقات شراندنا اي غضروف تشيبو بشتي وينا او تمزقات شراندنا اي غضروف خوين درت كفيش غضروف دت كفى هندري كابوكي بخوا دورم كابوكي خوين تكفى هندري كابوكي نخشتي يعني بشكل عام جم دكتوري عظميه يعني الحاله خلاء غالبا اسعافي ام يفحص دكن فحصا مهم بالنسبه جمره انه نخشت بين مطبه ليس دكتور ازنما كارم بازدم او ازنما كارم وزني خدينا من العردي تشتي دوا نخش بورمي كابوكا ما فحص دكن فعلا علامات هي مجد بيجن نهز ضاغسي ايجابي بيكون خوين هندري كابوكي جمعي دفي فدري ده ام نكارن فحوصاتي غضروفي جنا خوش رشيت لانه بشكل عام كابوكا يجيش ديشه يعني تدستي خدر كودا ديشه دفي مرحله حاده ام ايكو جنا خوش رتخوازن ام تبينن بي كمية كمية اف اف چقيسي يعني اي خوين كتري هندري كابوكي چقيسي حالاتي انا وقتا دبيجن هندري كابوكي زيدري 15 سي سي زيدري 15 سي سي يعني خوين هندري كابوكي زيدري سي سرنجي 5 سنتي 15 سنتين اف علامة مؤكدة انه رباط شرياية او رباط صليبي الامامي بيكون تمزق كتير في حال كمياك بتشوكبه مثلا 5 سي سي غالبا اف تمزقات غضروفي بيرشيد من حالات زيدري 15. Yanî me got rîbat 15, 5 ğudrûf zêdirî 15 bîkûn şikenandin çêbû hundirê kabokê. Şikandin belkî rayê xwînê jî kir. Temamen bîkûn rayê xwînê qeta dî cemaan dî hundirê kabokê. Fe em nexweş fehs dikin, em sûretkî jêr digirin bi şekil îhtiyadî sûretik kamil hertimî heye. Ev sûret ji bo em nas bikin bê şikenandin heye ya na. Ana fî hal temezûqatê ğudrûfî hebin ew temezûqatê rîbatî sûret derdikeve tebîî leno hestî tenê derdixîne. Sotê eşa X-ray ew ê eşa temamen. Dûra em îko dixwazin ji nexweş re fî hal insîbabik zêdirê 10 santî divê bê bezilkirin divê em wî xwînê ji hundirê kabokê derxînin hem nexweş zî hem nexweş jî rehet dibijê û hem ev xwînê hundirê kabokê te'del ğudrûf dike fe em racênê ji bo te'da wê tune be. Tu niha me ente Bes deqakê. Piştî piştî vê vê eradê êgo tê nexweş pê me şexisand me bezil kir xwîn em îlacê eradî didin nexweş. Kemadatê ê baridin dermanê musekinin mudad wezmê şixulê di isbûa. Piştî di isbûa nexweş wê karibe bimeşe. Piştî wê naje dimeşe nexweş tê cem eyadê dibê doktor ez dihesim tiqtiq ji kaboka min tê. Ew kaboka min diflitij me. Yanî ez ne miseytirim ser. Dibê difisit bin min de ez dimeşim ez baz didim divê bala min lê bi leeno wê bifiltij me. Ji nîşkê ve nema Ji nîşkê de doktor kaboka min difilitij me. Ji nîşkê de tiqtiq. Hereke nema zû çêdibe. Hundirê kabokê çêdibe. Wê çaxê divê nexweş vegere cem doktorê xwe fewren ji bo renîn mixnatîsî çêke. Ser esasê vê renîn bîkon ya rîbat çiryayî ya mexdrûf çiryayî. Ha li gor gotina te doktor şiya ne hemû niştergirî ji war lazim. Taban negişî. Ji bo wilo em ji nexweş re ewwel fetra yayê ne her nexweşek bê îsafê em rabin jê renîn bixwazin. Na. Em bezil dikin, em derman didênê, rehetî di isbû tê bîkûn karibe bimeşe. Demek ev wilo tirsa milet ditirsin daimen dizîk li kabokê xistin av kişandin ev. Ew te'dawê tune doktor bi nihayê ew di mintiqak mueqem çêdibit xirfa emeliyata de em lepikê mueqem in Ew xwîn bîne ew xwîn bîne xwe wê mudaxile ew xwîn go bimîne di kabokê te'dawê di kabokê. Hişk bê wê wê bike. Wê te'dal xudrûf. Weke zuxura çêbike. فدائما divê bezil çêbe fî hal kemiya ê ê xwînê di hundirê kabokê zêdirî 8 ila 10 cc yanî zêdirî 8 cc zêdirî 10 cc divê bezil kirin ji bo te'dil ğudrûf neke. Nexweş tê ya e'radê wê nîşanê wê çin in a ewil dibê doktor êş di kaboka min de yî. Piştî wan di usbu'ê go derman xwar. Nîşana di duwa dibê teqteq ji kaboka min dê. Nîşana siya dibê kaboka min dieliqe. Mesela girt kabokê xwe dixwaze veke ew ğudrûfê ê go çiriyayê dikeve hundirê kabokê nahêle go besit çêke. Fe dîsa digire vedike bîkûn ew ğudrûf vedigere cê xwe fe teqe çêdike cem wîna. Teqe dihese dibê doktor kaboka min vegeriya cê wê. Ev te'lîq em jê dibêjin. Û nîşêney çara ê rîbat bi xwe dibê doktor kaboka min ez ne miseytirim ser ji min difise ji min diflite. Diflite ji me ez ne miseytirim ser ev bîkûn rîbatê yî qetiyayî. Ev her çar nîşan in. Em ê ser vê çareseriya nekê çareseriya nekê bi Çareseriya wê na. Piştî ku nexweş bê em wî fehs dikin elamatê serîrî cem hene. Mesela em dibêjin makmorî unsî îcabî heye, makmorî wehşî heye îcabî. Îxtîbaratê muşexis ji rîbat ji rîbat re jî heye. Ana mesela ev ev emeliyat tenzî rikbê nexweşkî min bû emrî na 40 sal bû êş di kabokayî de bû teqrîben 3 sal. Eva spî ev kerkerîka. Eva spî ev kerkerîka hîlalî em jê dibêjin. Temam va xuyayê temezzuq ketiyê. Va sor ji te işaret kir. Temamen va ew işara wir ew temezzuqa ğudrûfî bi xwe yê ev ğudrûf e. Xuyayê ev li vir temezzuqa keti ğudrûf de va xuyayê dieliqe. Ev cih temezzuqa ğudrûfî êgo bi nexweş re çêdibe. To kivnekî çi ser wê jê dikin te vêjin çawa dikin. Fî hal di mintiqa sor de bû doktor şûna ê sor ê ana me derxist wêna divê em bidirûn. Ew ğudrûf ew kerkerîk divê em bidirûn. Fî hal di mintiqa spî de be divê em wê ğudrûfê hanê rajênê. Doktor tê dirûtin bi tê dirûtin bi tayê xas hene. Tayê xas. Wilo dibêjin nefse bi Bedger tabiî. Tanzîrê bi xwe. Ah, bi cihazê tanzîra riskopî. Nake niha vê caran hebe ew dîmenê me dî ser girêdanê ser ser girêdanê me biştexilin. Ah, ew girêdan nexweşê girêdan bi şekil am ez dixwazim bi vê fikrê bêjim rastî mantiqa me yani gelek nexweş mesela ameliyat tasniya rîbat tirsin gelkî û tiştê di dua ehmel dikin eradê xwe. Yani doktor îro ro walla kaboka kaboka nexweşkî kaboka jê diflite dihêle. Dibê doktor walla kaboka min mesela nexweşin tên cem dibê doktor ev 10 sal kaboka min ji min diflite. Ev 10 sal doktor ez ez seyterê nakim ser kaboka xwe. Her carek kabok kaboka nexweş. Ne ev jî dîmen ev jî ege. Ev ê ğudrûf. Kerkerîkê ev jî. Ê temezuqa kerkerîkê ev jî. Ev jî helak din e ev temezuqa ğudrûfî. Taban ev kemîre ye ev بس تفكر ser video piçkî. Oka kirke wa şîn bûna wa şîn de. Ev ê jor ê hestiyê ev ğudrûfê zucacî em em naştexilin ser em ê ser vê ğudrûfê ev. Ev ğudrûfê meziqe taban. Ev mantiqa spî de doktor. Îja em ev em vê çirandinê hanê racênê. Kamil çênabe em bidirûn. Dirûtina wî na fêda wê tune. Leno xwîn ji vê mantiqê re nayê aslan. Tiştekî nexin şûnayê nekê de? Na em tişkî naxin şûnayê bes divê îja nexweş li xwe qate be, li kaboka xwe qate be wed'iyatên hene divê nestînin di hundirê heyat yanî di heyata xwe de di mijara xwe de çênabe bistînin ji bo te'del li ğudrûfê din neke. Em biştexilin ser temezzuq ribat. Em ser girêdanê Ser girêdanê ê ribat salîbî gelkî muhim min te got doktor tiştê ewil nexweş gelkî ihmal dike vî tiştî. Yanî nexweş tê dibê doktor ev 10 sal kaboka min ji min diflite. Her go kabok nexweş ev ê tesnî ribat em yana biştexilin ser vê suretê. Her go nexweşek her nexweşek her carkê kabokayê filitî te'del ğidrûf tê. Yanî îro ro wexta ribat qetiyayî bi gelek nexweş henin ribatê wan ew girêdanê wan diqeti bes ğidrûf te'delê nayê. Nexweş ev e'radê hanê himal dike. Yanî mualeca wê nake, nayê cem doktorê xwe. Her go kabokayî jê filitî te'del ğidrûf dike. Ğidrûf jî temezzuq dikeve, çirandin di hundirê ğidrûf diçiye dibe. Fehertimê em ji nexweş dibêjin herto yanî bes teşexesan temezzuq ğidrûf bi eqreb firsa tesnî ribat çêk ji bo te'del li ğidrûf neyê. Çareser bike cih de. Fewren. Tiştê ewil. Tiştê dua gelek nexweş tên cem me ana emrê wan 40 sal û 45 sal temezzuqa ribatî barê ji berî 10 sala. Ez suretikê ji war da digirim tenekos rikbê derecê rab'a. Yanî doktor ev nexweşê hanê heta got tesnî ribat jêr çêke nema fêde dike ji emeliya xwe. Divê ji ev nexweş tebdîl mifsal çêke. Çima qey nexweşkekî aciz nabe xwe te got. Te aciz dibe bes ihmal dike yanî goh nade vê meselê. Nê to got gotina te êke kerîkê bitir têşin. Xwe pirsin cê de. Ê girêdayna ê ribata yekî xwe nehsin. Ê ribat xwe nehsin êş tune bes difliti kabokayê. Divê êş tune bes difliti kabokayê. Êke kerîkekî têşin. Ê kerkerîkê êş heye tehmûl nake nexweş. Jotên ser textor cih de. Temamen ihmal dike mesela mesela filtandina kabokê. Wexta îja tê nexweş ji me re dibêje doktor la kaboka me ji me diflite em îxtîbaratê mueyen jêr çêdikin ana di vîdeo de heye. Îxtîbar cerûr emamî laşman bîkûn îcabî be em ê renîn jêr bixwazin. Nexweş renîn CD renîn tîne temezzuq rîbat salîbî pê re yî. Ev nexweş divê emeliya tesnî rîbat çêke. Tesnî rîbat çi ye? Ev yani طبعا عمليات تصنيع giş bi tenzîrê çêdikin bi arthroskopî bes em şeqekî biçûk çêdikin teqrîben 3 santîme. Ji vê 3 santî em di reha derdixînin ji fexid. Van xuya ye ev ewtarê em jê dibêjin ewtarê me'badî sê weter henin di laşê me ro de. Ê aliyê me'bad, aliyê unsî, aliyê tehîla hindir de. Pişta bokê de. Temamen. Sê rih henin em di do ji van reha derdixînin bi edatek heye em jê dibên qatfe va xuya ye ev ê hesin. Weke borîkê xertûm. Temamen borîk dikeve hindirê weter, weter gişî qetif dike teban em racênê wî vê weterê hanê. Du weter tenê em dihêlin weterkî. Gelek nexweş tên dibê doktor tu van reha racê te'del kabokê nake na te'da wê tune. Lano ev gelekî ev weke şîlte qewîn gelekî ev gelekî qewîn e. Taban weterê ku em dixin hindirê kabokê dibi da'f em yana biştexilin dibi du quwetê rîbatê kevin. Fe em du weter racênê ji bo quwet di hindirê kabokê zêdetir bibe. Em rîbatkî dihêlin weterkî tenê dihêlin ev weter piştî emelî em îlac fîzyayî ji nexweşir dikin. Fe ev mualeca fîzyayî digot vêli ku ew weterê ku mabe biewdînin ser ewtarê temamen. Ji bo yanî tadel ew ewtarê din nekirbe ebeden li ser kabokê tada wê tune. Ê sînayî nîn doktor ewtarê sînayî hen bi rastî musannean yanî bîkûn ya eme ji ciseta raştnê ya eme musannean bi edewatê polîetîlîn ew polîglikan. Tamam bes ev weterê tebîî ev ji ewtarê ê ku me rahiştnê ev surete Suretê weter e. Taban tolî wî na derdikeve teqrîben 9 heya 13 santî. Tu nakevî hev dixtê dikişînin? Na, wexta em dikişînin doktor edewatê ev ev edat xasek jê re yê, tê kişandin weter. Temam? Em didirûn ji aliyê ji her du aliyan re em didirûn. Cizê ku dikeve hundirê hestî de aliyê dirûtî tenê. Ê di hundirê mifsil dimîne ev e, teqrîben 3 santîm e. Ew aliyê bê bê ta. Ev bê ta. Ev dikeve hundirê kabokê 3 santî şûna ew rîbatê qetiyayê distîne. Şûna wê, teb'an quwetê vê rîbatê ji quwetê ê rîbatê eslî bi du da'f e. Yanî ew me got 1800 newton e, ev dibe 1800 derbî di do. Qewîntir jî ye. Temam, yanî 3400. Fe gelkî xurt e. Fe ev yanî nexweş dixwaze divê divê quwetkî li kaboka xwe bike zêdirî vê dibilê quweta berê heya biqete rîbatê neh. Û bi şekil am tişkî wilo me nedîtî heya ne. Ev em li Qamşo çê dikin. Em li Qamşo çê dikin emeliyat tesnî rîbat gelek nexweşê me hene teqrîben 25 30 nexweş em şixulîn tesnî rîbat û netecê elhamdulillah gelekî baş in. Ev rîbatê ê ku em diseneyîn emeliyê de bes serî her de serî her du aliyê de em didirûn ji bo em dixin hindirê enfaqê fexid ana wê suret hebe. Taban em tsebitîn her du aliya bi ta ev tayê mumtes doktor yanî piştî 6 usbu ew ta jî hele. Û orba cihê xwe digire bi hestû ev. Îltîham çêdibe, tên hestû. Em jê dibêjin îltîham weterî edmî. Bi hevdû tê girêdan. Dibe parçek jê, dibe parçek jê. Dibe parçekek ji hestiyê nîzamî. Taban emeliyat tesnî rîbat ev e. Em nexweş tên dibê doktor enfa yanî tê tê hestî bikole taban ê bikolin cê di cî henin em dikolin aliyê hindir ê aliyê saq ev zimbûb em dikolin û aliyê fexd jî jor de em dikolin. Tamam? Û em rîbat dixin hindirê vê mesarê hanî. Ev mesar wadih xuya ye. Cizê ê go ne dirûtî wa di hundirê kabokê de yê xuya ye, derketiye û aliyê din ê dirûtî ye. Em du weter, em di burxî teban îstixdam dikin, em disebitînin hundirê hestî bi xwe. Teban ev burxî piştî şeş meha ziwa dibin, dihilin. Burğî jî burğiyê mumtesin em jê dibêjin. Ne ne hestiyê. Ne hestiyê. Ne vekirin. Ana nuayê hestî henin enwaê tîtanyum henin bes ê ana ê herî yanî em dijixulin pê burğiyê mumtesin. Ev ji cem li vir hene li vir mitwefirin. Ev burğî piştî 6 meh tu suret digiri burğî xuya nakin. Helê du Helê dibe hestî. Fe iltiham çêdibit neqeba ev rihê medanî û hestî em jê dibêjin iltiham weterî admî. Dibe weterek nîzamî wek weterê wînî kevin. Yanî xuya nake ebeden ti renîn jî çêke wê derkeve warî batkî neh di hundirê kabokê de ye û ne burxî heye û ne şûna ta jî heye. Nexweş divegere weke normal weke bere. Piştî emeliyê nexweş dimînin meşfê teqrîben du roja mutabaa wî dikin. Piştî emeliyê em nexweş çînin ji mualeca fîzyayî re. Teban dikeve kaboka îna hundirê mîzabak em jê dibêjin mîzaba dînamîkî. Ev mîzaba dînamîkî dimîne di kabokê nexweş de teqrîben du meh heya sê meha. Ji bo herekatê xelet çênebin lano wê çaxê bîkûn weter hîna neh ketiyê hundirê kabokê heya iltîham bibe teqrîben du meh heya sê meh jêr lazim e. Piştî wêna mualeca fîzyayî jêr lazim e teqrîben du meha. Di meha sisiya nexweş dadikevin nadîdlîze ji bo edalatê wîna xurt bibin. Di meha şeşa di piştî emeliyê di meha şeşa vedigerin nexweş tibê dilîze wek ey însankî tebîî. Tu niha dîmenî dike vîdeoke. Vîdeoya a tesnîya rîbat e. Taban ev îxtîbarê menî ewil ê Leishman wexta rîbat qetiyayî bi. Ev di hundirê emeliyê de xuyayê ev rîbatê qetiya. Bine doktor ev hûk e teherike ser weter ebeden mitmezeq ev weterê me. Ew ê spî ye ne? Ew ê spî qetiyayî. Taban ev weterê ne ê ku me xist hundirê kabokê de. Doktor nene girêdan ew her du parçe. Belê ev her du hatî girêdan. Ana cê girêdanê ê ta tê de yê li binî ye. Xuya nake di hundirê emeliyê de me de û vayê jor û binî û ev weterê ne. Ew girêdane yani ew weter. Wextê hudûd ew ribat nikare girêdê bixwe. Na nayê dirûtin. Temezzuqa ribatê nayê dirûtin. Ev merhala mualecê fîzyayî ji nexweş re. Nifûtekê xwe Taban heya atf û besat kamil cem wî çêbibe. Tav nexweşê min vekeriya tipê jî lîzana. Berî şeş meha me ameliya wî çêkir. Te pirsek xweş kiribû ino ev girêdan wexta biqete em nikarin bidrûn na ev terwiya wî na ew jî bi teşrîb e yanî rihek jêr tune xas bê jêr Talê xwe ji heyşo berdê na bes diqete bes diqete xelas divê tesnîye çêbe. Taban doktor gelek derecatê temezzuq rîbatî henin mesela gelek nexweş tên dibê doktor em meranîn çêkir derket temezzuq rîbat bi me re yî bi nisbet 30 bilmiyê ew ji 30% ew 60% Xuya nake bi me re di hundirê yanî li dervî emeliyê em nikarin em bêjin wella ev rîbat qetiyaye 30%, wella ev rîbat qetiyaye 50%. Du tişt bi nisbê ji me re muhim in berî emeliyê ji nexweş re û piş û di hundirê emeliyê ê herî muhim e. Ê berî emeliyê em ji nexweş re dibêjin kaboka te ji te diflite wele na. Wexta nexweş dibê erê doktor kaboka min ji min diflite heta ku rîbatî qetiya 30% divê tesnîh çêke. Lano bû eredî, ered çêbû cem nexweş, ev kabokayî jê diflite, feîze rîbatî ne wezîfî mayî ê. Tiştê di dua, nexweş dibe wexta biz dibe bala min li kaboka min e, atif kamil çê nake, tirsi bifilti kabokayî, fe edela wî na zeîf dibe. Ev îxtîbarê ê kabok diflite xuyayê, ev berî emeliyê em çê dikin. Ev îxtîbar carûr el emamî. Kabok xuyayî wadih, çawa cê derdikeve. Ev rîbat selîbî qetiyayî. Ev piştî emeliyê nema diherike. Rîbat sax e û ev jî a îxtîbar Leishman dibi selbî nema derdikeve cihê xwe. Tu niha ev pirsek heye nû gelek xelk be behs dikin nû ser mesele rûniştinaya kurdî rûniştinaya kurmancî rûniştina çarmêrgî ya çarmêrgî û ya ser masan wanakî ser kursiya masan. Rûniştina çarmêrgî wexta me ro rûnê 5 deq 10 deq te'da wê tune ebeden li kabokê. Bes gelek êm em kurman bi şekil am em rûdinê bi saeta qelema çi dilîzin em dikevin ser rihê xwarinê mesela bi saeta dext di hundirê kabokê bilind dike yanî wexta digiri kaboka xwe ava di hundirê kabokê nema diri ser xudrûf fexwî nema diri wê mentiqê fedmînin mentiqa xudrûf dext gelkî bilind lê ye fexwî nema dirê ye wexta tu rûdinê rûniştina çarmêrgî fetrakê dirêj şixulê saetek du saeta Bi dû heva û ala zemen tewîl yanî ala mesar du sala sê sala ew xidrûf qerxe dikeve yê. Dimire ew xidrûf. Şûna wî na nema tê xidrûfkî ne fe êş cem nexweşê çêdike. Bê derb û bê tiştek ji ber. Bê derb û bê tiştek. Nexweş te dibêje doktor ê min ne min tibê lîstiyê û ne ez dijxulim gelkî bes êş dika boka min deyî. Bîkûn yanî heyata wînî ciyanê yanî nemetik heyî cem wî na ne baş e. Ya me rojtina qerefîsk dirêj dike ya rojtina çarmêrgî heye ya derketina derece û daketina yê gelek cem wî heye. Fe ev xudrûf qerhe dikeve ziwa dibe. Bes nexweşîk din e ev dikeve îtara tenekkusê rikbê yanî iltihab mifsel rikbê tenekkusî ziwabûna kabokê. Ew cem xurta çênabe bi şekil am. Rûniştina ev çermegî ne gelkî baş e. Taban ebeden tedawî heye gelkî jî. Tê nefsa wê pirsê wateya te got ser qelevîske weke tuwaletê ê erebî. Kurmancî û ê erebî û Tuwaletê erebî yanî tuwaletê erebî di merhelakê ji merahlê mero yanî heya 30 sal 35 tedawê tune bi rastî. Bes piştî wê na divê tuwaletê bibe firincî. Yani ew jî rûniştina qerefîske ew jî dext dindirê kabokê bilind dike fe ğudrûf dîsa qerhe dikeve dîsa te'delê tê. Tur hemên ser parastin ji va derbê henekî cem xorta xesan wê wê werzîşê ê riya ê sporê riyada çi şêdê telwanekî hene. أول شيء شريتي مني أول درهم وقاية خير من قنطار علاج أي نخوش طبي ليست طبي نليست ايش كت كابوكا ويناد في فورا مراجعة دكتوري هستيابك يعني فورا بس تجي جنب دكتور خو دكتور تفحص كر يعني في حال تمزقات غضروفي هبه ويدركفت هندري فحصة سريري ده في حال نخوش طبي ليست يعني اي انسانك طبي ليست كابوكا ويورمي غضروفي نا تمزق كتي رباطي وينا رهي وينا قش قط يعني قطيا او چريا دفي عمليا خو چيك زو. قال لك نخوش هن مع عملي جوار چي كرنا رباطي وان قطيا يجبري 10 سالا. والله وقتها استكفم هندري كابوكي ب يعني خوياتك كابوكي انسان كي عمري 40 سال 50 سال. غضروف تعدليتي او كركريكا اي هوردورا رباط اي هلالي انسي وحشي او جي تمزق تكويني. فدفينا خوش فورا معالجة خو بك يعني زو. يعني اهمال نكفي تشتي. اف تشتي اول تشتي دواء معظم حالات تمزق غضروفي او رباطي تين وقتها لعبي رياضه دلدليزه بيت حمايه اف جو خو گرم بك بري عملي يعني هما كيماني 5 دق 10 دق دفي تمارين سفك هبن بري جودا اف تشتي دواء قلت مهم. تشتي سيا يعني منطقة ما أمنا طبي يعني ولو بشكلك أنيق أمنا ليزن والله. قلت تعدي يعني ليزن إنه والله هي برشون هي. فجوه بدن لسنا طبي هدي هدي بليزن. حجب دوبك. هناك برسكة رياض صبري بيجي إنه سر دكتنا درنجا هناك شنو درنجا باشا أنا باشا ما برسا كربت. دركتنا درنجا ودكتنا دروجك جارك ددو تعداويتنا. بس وقتها دبن مزمن يعني على فترات دريج دروجيت الدهجره دركب وداكب اكيد تعداوي هي. طبعا وقت ما قلت ضغط هندري كابوكي بلند بفت تعداوي تشيد بلندري كابوكي. ملك سباس دكتور خلك ما يورب خيمه بحساد دربي ايه استوى كان ايش كان دنيا وايه حتى جهرتنا مفصل بخير. ملك سباس ساعتها خوش ساعتها خوش ما لا واقفه ودستي وصا بسرفي سرفيت تندرستي في حلقه بخو تندرستي وكارمندي وجهي. ملك سباس. تماشا جا حتى بنشنباوري دم سي بشتنيفرو خلك نو كزندية سر جافا تي في يا تندرستي وبين خير وخوشي دب خاطري ودما بين خوش. قالك سباس.